hedung ke lehno je Karbi Anglong arad afan kachuningri ba ilikdum ithela mahunang ne pura salam kaningje ye phansi nili chisi giglo atumi dekhet Rahul Gandhi ji alangli hanjang langso sori hajang longbang iglo laso kaningje tekan article 244A ke implement po nitum sarkar phanak bahai loi pugani je tekan laso alam Karbi arad atum mahunang ne osi nili ithelam kaningje kangtum laso alam ma gelason iglo je hemprek alang nitum kona peno na pipo koda peno na pipo Central nungka sarkar abe Assam ta sarkar abe non ke bang jita BJP si hailang etenang tum koda peno hemprek na piji heme thang be pe hormu gal jal lake article 244A ke akonang nitum hemprek kipi vegji nali ning aklong besi kene je pulotang te 6 April lapen 6 February lapen 13 March Arni ilitum Karbi Anglong team ilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang ke Japon Karbi Anglong team lapen MP Honorable MP Amar Singh Tiso kado kaweching by pepen private bill poniglo parliament lo halaso abil ke pon ke 6 February lo lapen kuthot arni hot iglo lake 13 March laso abil ke pon ahut nangli tum parliament along sinije du nangi jela sop bill along phani tum support kurilo article 244A ke nil tum support loku hala dak sinije nai Karbi Anglong along wang pen poho aman nang ke jor alang ni poho cirung tang se alang ni je la sop poho aman pinang ji alang ni kanije sita nang li lada Karbi Anglong wang pen la sop poho si aman jorong rotoning ti alang li ninje lo Karbi Anglong ke issue avelo pini ke ultimately ke Rahul Gandhi ninje te kang lo article 244A nang pipo pulo la hando ke chok lo Karbi Anglong ke akapre political party tum ke issue avelo pulo sita nangli tum koson si rata phan ka chong thuji pugam nang tum ke mathama la si rat phan koson se pamang huji palam nang tum ninje lo hala 6 April honorable MP Karbi Anglong pen ke toydun team Karbi Anglong Dr. Tuliram Ronghang che pali deng pen alang ni phan ke toydun kaning journey la so bill ke place hala sarni ang tum pe thelo protest du nei ke la pen ke March 13 ani da puthot la so bill introduce thulo la so bill wan thuiglo hala so tanal tum chingwai dun de chin sai dun de la tum protest kuriro ulutang te nang tum hala da ke claiming adi malong bangke nang li tum claim ladak Karbi Anglong kado ke Karbi kilu arada panal tum nang chong thuye phasi ke wan pusi nili condemn pick lo Karbi Anglong arat la sinal tum matha pamelang ji hemprek ke congress APSSC ke nang PUG a partikali a Dr. Himanto Biswa Sharma nije daklo je Dr. Tuliram Ronghang ke tobom ahutsi hemprek ke long effect popusi alang dia tumi de kata nije lo la soalam sinang tum ni cibi nei sarkar kemasi doima sarkar si claim ya kam pidak lagi ahem pene nang cipi ya kam kali lagi lansi ni li thani to Rahul Gandhi pani si hanjang lang solong ke bang ke article 244A alam ke nije gente election of panchot ma mate la ke election ka che pahai je phan muni phan na ka chong thu phan si ke bang cho Karbi Anglong ara phan ke pamangu article 244A ke nel tum implement vek populo implement populo kona peno implement ji hala bang ke cheng sil zum buji nang la alang hempen no na pi article 244A ke la bangso ke pona hot bil ke pona hot MP amor di suning yelo de so bil ke congress si nang oppose dun pusi pulo tante la congress atum ke opposition party ke dak kaningi dun jiara do rasi koi posi ta support dun de la la solam no Karbi Anglong chini nahi ke 6 February 2026 ake hai Amar Singh Tiso honorable MP alang li ningje pamelo haladak la so bill ke Karbi Anglong la penke demand chal la so autonomous state article 244A ke la so bill private bill introduce kurilo la so a bill ka introduce ho si congress India Alliance atum banke oppose kurilo parliament pen dam juilo kat juilo la tu jongsi Rahul Gandhi ji alangli temprek nang pivek ji posante la hala daksi support nahi la so bill ke nitum support lo temprek nang PFN ke nitum nang chithoy dun lo ko hadak sini je nahi Karbi Anglong wang po poho manang chujor po la daga banke temprek nang pipo pulo hala
parliament lo bang ke don nunde ka che papa sang ye ho bang ke don nunde kulo tante kar biarat pana ga chong tu kon sina ga chong tu ke thema kar biarat il tum bujina kulo ta si tu non la MLA clinics tambi na le lo non ni pli impossible lo la sila na le tum BJP rachari pe la karbiang long lo pen west karbiang long ing hoi phodo la sila ing hoi post tambi na le tum ka chi pahai poni phan ka chi si ka chi dang ko andolo lo pen hai labi bisina le tum ning thedum Dr. Tuliram Ronghang Surjo Rongphar Niso Terang Pi Habbe Teron La Penke Ilitum Kaching Hon Dak Hauraghat Ini Lunsing Teron La Bangkoke Alang Litum Ke Hai Tanglo Karbiang Long Penke Hai la dipuele jasamet pe dipuele bang jirok dogra tum mate hithi boro long chithan do non la ke happy ni sotirang pige alam the ong der la si pining ke koson lo vuti piji pur se ha tum chithan do la si la soputhak nang ni rat phan koson lo klada ka thani Ke Hai Tanglo La Penke Ticket Kelong First time Swarlo La Si La So First time Swarlo Phan Ke Pahai Je Phan Ke Karbiang Long Ara Chini Pame Swarlo Phan Si Pahai Wek Po Lam Matune Pen Kaning Je Ke Chington Parem Param Adopo Ticket Kelong Ta First time lo MLA ticket Kelong Pen Aning Karong Aning Kang Sam Ta Dolo Mulitung Aning Arong Ong Polotang De Chiru Wong Titi Aning Karong Ka Chiru Puta Dudo Lasona Isab lo Lam Ta Hot Pen Ke Chington Parem Param Ke Dopo Nije Tek Sera Tum Ta Dopo Rahul Gandhi Karbiang Long Wang Pen Kopia Thelo Anta Alang Article 1244 Kopia Thelo Ne Yene Gente 1244A Kopilo Ne Yene Gente Penelo la ajak rat atum ka chan pon dipuel nisoterang pi soldier Rongphar na pen habiter na dim bang ke opposition man alliance tum si ki hai di pola so puthak nang ni rat phan Opposition tum da bata bang ta haing tum duk mati la sa aning ar lo alam ka chining je chal lage rat singe bang vote pipe Rahul Gandhi asam bang pen lada Article 1244A sigi PG ete hala kupu lo rat tum vote ke jokko la pen ke Karbiang Long rat chini pame je roton intia sonsona munir le koson si election ke bele ke issue avelo la Rahul Gandhi ji ke ning je tekang lan velo issue ke bele ka issue avelo busi ke ning je to nang komang la to la sat ke declare ne Karbiang Long arat are chumanan la so ke declare ne ba tangte la roton kan niat ateng si la non alliance numang ka akapagi su ke pon pelo la pujat sin ani ke ningai puma athela tum issue ave mati development non theklong lobo Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen Karbiang Long la son kaching thur nangli tum isi la khadamo nangli tum theklong ko nangli tum monthi unma chuki hola pen borpung tarapung national highway ateng to war ke theu ani si Karbiang Long doji punang tum chini unma dok muka pen ha rongjang kene rongmong we an inglong angbong itu to war ponpur national highway ateng la anda to war ke the Karbiang Long la song to war long gi pulang tum chini ma west Karbiang Long kili nang ne dim anta ake hai le laplo kaching thur nang li kodak taxi college nang ima kodak taxi school nang ima kodak taxi kaching thur awa sa ke claim nang ima Karbiang Long flyover pencheng lok swimming pool pencheng lok stadium pencheng lok la sona kaching thur nang li ili tum theklong lo ma prang Karbiang Long laksi rara tume chini pame alam tum ke shuga vedalo article 244A alam neng je po sa kodak pentong na PG ne la so article 244A chini ne Rahul Gandhi ji hem pentong na PG ne roton intia hem pentong na PG ne PG ne chini ne dalo kodak pentong na PG ne sa article 244A ke se papas ji pulon de parliament no se je papas ji government atum si claim ji asi government atum si nang pipe pulutante la ke na hokona pe kelo government sinang pibe ki laki la si Dr. Himanto Biswa Sharma alang lining chelo la ke Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen alang claim bom arni hutsi hemprek ke longbek pu alang lining jedak nang li congress bom pen nang li BJP chipa ogrondet pen rotoning tie khai kaning je pon ke samsoning ti da congress pen kachi open ke thang kana hokabi pusi pro suphang nang li pilop puri ke kana hok doma wema ke hedi la non 4th April election declare pomati dik hala so counting do pomati hala so arni si chinipu samson ti
Congress long ke duma ali duma ave ma ke chini pola la pen ke non district Congress committee herek lo avedalo West Karbi Anglong district Congress committee herek lo amuni avedalo launch atakali APCC lo anta Congress ke herek lo nangli tum matha ko pilo lahaya muni tum amu wangbe muni tum tong matham nangli tum mathama rudul borlo amu wangbe muni tong mathama nangli tum mathalo Bhupen Bora arangli amu wangbe muni tong mathalok nang tum chi pono nang tum 4th April jitya May jitya election declare po halas wo nang tum chi lasi Samsung ti kon nga ale do aveke nang district congress committee le charan de no arono ke bangji sigong lang election aprang jogja aprang bang kon ne ke bangji nang chi chini pu ale do ma be ma ke